Su ti juče bile male zenice, sad su ti toliko velike. Evo, digni još. Znaš kad si skupljaju šire zenice? Drogiram se. Hajde da se drogiramo, nek te prisjaje. To je ono najljepši. Što misliš, da izaš u neki dobar film? Sigurno. Dobro, šta mjesec dana smo ovdje, ja imam se kao da smo godinu. Da. Ono faza, ništa nije izašlo, ništa se nije promenilo. To je kontra. Ti je topla ruka. To je sam skinuo gips. Ucrvila se, brate. A, brate, je strašno. Ali dobra mi je boja, vidiš i čak i na to ispod gipsa mi je cool Da. boja. Probilo je. Da. A Natora, neče Matora kad je rekla. Ja ustajem, sve mi probilo, prokrvarila sam. Koji to debil, bože. Maćora. Mačara. Kako su spontano Šta? ispalo ovo sve. Da. Kao da tako treba. Da? Da. Baš sam danas razmišljala ono kad sam sedala sama na ležaljci. Kako mi je teško zbog svega. Što moram da krijem ono što osjećam. S neke strane se Moja osjećam... mama da sad gleda, znaš, 100%, 100.000. Moja isto. A s druge strane nekad se osjećam bez veze. Osjećam se krivom, nešto. Osjećam se, ne znam. Šta si ti kriva? Uopšte ne druguješ. Da se osjećaš